Atividade festivál iha Rabilau sei realiza iha loron 15 fulan Outubru ne'e, sei loke ho serimónia kulturál no ho misa agradesimentu. Sekretáriu Estadu Arte i Kultura, Jorge Soares Cristóvão, ba jornalista sira, segunda-feira, loron 7 fulan Outubru, tinan 2024. Tuir nia, Festivál Kultura Rabilau ne'e sei realiza iha loron 15, ne'ebé sei hahú ho misa agradesimentu ho serimónia kultura sira. Enkuantu, iha loron 16, mak foin realiza serimónia Festivál Rabilau, no ho festivál ne'e rasik, inisiativa husi Prezidente Repúblika, ne'ebé hetan mós apoiu husi nonu governu. Ita hatene ona sei realiza iha dia 15, ho serimónia kulturál, misa, loke ho misa, depois de dia 16 kalan, ita halo abertura da serimónia. Festivál ne'ebé realiza mai ho inisiativa Prezidente nian, i apoiu husi nonu governu konstitusionál. Ida-ne'e mak ohin ami atualiza ba Primeiru-Ministru, membru Konsellu Ministru sira. Karik husi bainaka importante husi nasaun Indonézia, nasaun Bainaka sira ne'ebé mak mai, bainaka Prezidente nian, amigu, kolega sira, ita-nia embaixada no turista sira ne'ebé mak iha ne'e, sira hola parte. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.